هذا الصخ بس باو قد الكوتشات بس نزلنا عند الدرو همين كيف جات نجا عند جوا تيردين 4 متر داش كيفر جير 5 متر دي بيكتة استب دي ماوس كنا تاوغا شغب دي موغانغا تازاوغا دي موغانغا نجات من كورسيت بيكت بسين بولماس ناجықта машина жол. Бай жайы тұрбан үстіме шығамыз. На жол көрсеңіздер, машина мен бейді. Зигзагпен шығады, ал тұрба мен прямой жолдық сапамыз. Бағана көлеңкеде келе жатыр еді. Қазір күнге шыққаннан кейін. Жерінде помада жап. Көзге әсіп ел. Қазір біраздан кейін. Күннен қорғайтын крем жағып аламыз. Сонымен дайынбыз. Мә, бүгін бау. Керем тәдем. На отырған пикса бұл. На жақта да баб. Карнизный. Пик турист. Бәрі бар. Қазір космос станцияға көтерілетін боламыз. Кірпікке мұз қатып жатыр. Жел қатты. Деген достар, қар жел кезі. Батыма көтерді үстіндеміз. Ей, достар, біз бауға түстік. Құманына дым көрінді. Достар, біз мені түстік. Түрім көрінбейді. Қараңы. Бүгін күні бойы құман болды. Бұлт төмен түсіп. Керемет болды, бейді. Даже әлі тұр. Қазір көрінемі, көрінді ме білмейді.